Ӕнӕнхъӕлӕджы хабар Дзӕуджыхъӕумӕ бахизӕнтӕй иумӕ ввахс. А ныр горӕты уынгтӕм бахӕццӕ уа, зӕгъгӕ, афтӕ фӕндагыл фӕуӕлгоммӕ уӕзласӕн зил. Афтид дӕр ма куы уыдаид, уӕд бӕргӕ йемӕ ӕнцондӕрӕй архайдтаиккой. Фӕлӕ йӕ хъусты онг уыдис хуырӕйдзаг. Бӕллӕх ӕрцыд Михайловскӕмӕ хӕстӕг. Уӕзласӕн хӕдтулгӕ кӕм фӕуӕлгоммӕ ис, уым арӕзтой фӕндаджы былгӕрӕттӕ. Чи зоны, хъӕугӕ ӕрмӕджытӕ Зил уыдонӕн ӕрбаласта, фӕлӕ афтӕ тагъд равдӕлон кӕндзӕн йӕ гуыффӕ, уый, ӕвӕццӕгӕн, шофыр йӕхӕдӕг дӕр ӕнхъӕл нӕ уыд. Иуӕй-иу хъусынгӕнинӕгтӕм гӕсгӕ та фӕндаджы арӕзтадон куыстытӕ сӕхӕдӕг фесты фӕндаггон фыдбылызы аххоссаг. Ирыстоны ахӕм цаутӕ телефонӕй сисынмӕ рӕвдз кӕй фӕлӕууынц, уый руаджы нын ацы кадртӕ дӕр сымахӕн равдисыны фадат фӕцис. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ дзы адӕмӕй хъыгдард ничи баййӕфта. Фӕлӕ, дам, кӕд цӕфӕй нӕ мӕлыс, уӕд дын уый та рӕхуыст, зӕгъгӕ, рауад Зилӕн йӕ хъуыддаг. Хӕрдмӕ йыл цы уӕзӕгтӕ исӕн къран схӕцыд, уый ма бӕрзӕйсаст Зилӕй ноджыдӕр цыдӕр ратыдта. Фӕлӕ, дам, хӕдтулгӕ йӕ цалхыл куыд нал слӕууа, ахӕм цӕфтӕ йыл не рцыд.